Ciao, my dear aspiring professional profitable trader, my mighty. Today is Monday, June 17, 2019, and today is very hot in Italy. Well, my friend, this is my profile last Friday. Friday, I didn't trade because there was no internet here. So this is one of the problems that this job has to you, for you. And uh, I missed some profit last Friday. This, uh, this is the problem. But today, I will show you what I did. So this is my market profile of last Friday. Friday we got uh, a late afternoon in the USA afternoon uh, break on the upside so of the early morning high. So there is this magenta level here, very important, that uh, then on the Asia session market went even higher, breaking above the previous session high of last Friday. And then on the London session market broke below the early morning low of the Asia session. But we stay still within the um the range of pitus of last friday okay there is this this uh, little tiny black line that is the midpoint of friday session and this was a very important level for me because in this scenario i went not short from the opening but i went along waiting what my friend i was waiting here at the overnight low this light blue line here with five pending buy orders when i saw smart buyers here buying just at this uh, tiny black line that i remember is uh, this level here the midpoint of last uh, Friday friday's session as you can see there are 256 uh, biggest smart buyers and i was a little bit late or or i was after that them so i was so sure that the market was to go higher and mark execute my order must plus is just below everything my first four contracts just on this orange line that is the opening price of the day, today today pitus session in the one minute chart and the last target is it's a little bit higher or two ticks below this dashed the, um, black line that is the POC of overnight session well market as you can see um, trapped these short sellers uh, these sellers of the one minute session they went higher to take my field the four contract Then I move my stop loss from here, a break even, or just below the green line at the settlement, pre settlement price of Chicago of last Friday session. And then, my unfortunately stopped me on the stock profit. And uh, with this only trade that I'm showing you, I did um, $375 of profit. And if you really want to trade, I can do even better in future stock, option, Then, my friend, I write your story now, send your story the link below this video. My friend, I wish you big juice fat fatty profit. At every single trading session in your trading very soon. Ciao from Almighty. See you tomorrow for the next profitable trade. Ciao.